Hon ka na fel mo mo ngai nang ni. Jewel gari a ka tou he. Hung tou tou chana. O lai to go. Houin a chi di chule. Gari mai hong vek so, gari mai hong he. Jio chi chi bang. Function a chi di lou chule. Ei gari a tou kha kiti hi. Mi vang pha. MLA hong ka tou sa lou cho. Nge. Pa mai ta he. CM pa hong ka tou sa lou. Houin chan kitha sa da ki. Houin lang ho di na na. Nge. Ei, in kote chu la kigo nai hu. Ei, ki wa program chung khat na hong. Birthday man wa boi cheng wa. Nge, nge, birthday ka sa. Nang ka jao lo birthday a. Program ni ai kan pan thei lo. Ba, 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 ba. To, ba, to. Mo ngai lo. Mo le ba ya, ka pa na, ka ngai ya. Ka ngai. Chong, koi lang lang ka ngai. Boi ya. Lang lang ka ngai. Na te ma sei dia jan le. Jan hung to. Hung ngai cho. Yes. Na pa. Na pa, na pa. Yes, bye bye. Bye bye. Bye bye. God bless you. Revival program a Youth Committee member, Nute Committee member, Mission Committee, Church Committee, an neh khomna kanei diu ahi. Acha ho, an jong kahon sa u, me jong kahon sa u. Fel tah a ibolpeh u ahi. Nanga khun, me hon na ho, me jong dop phei diu.